Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Pilipinas, 5 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Sa pangaran kang DZGB News Base, siringman kang Mega Force Patrol. Ini po si Jenny Balyaran para sa mga pagbabareta sa Lado Nasyonal, mga baretang mabuto sa aga, enot sa DZGB. Pinirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kasuguan na magpautob ng schedule kang taripa kang nasyon sa irarom kang Free Trade Agreement kang Pilipinas asin South Korea. Sa Executive Order No. 80, sinabi kang Presidente na kinakaipuhan baaguhon ang mga rate kan import duty sa nagkapirang imported na produkto para masimbagan kang nasyon ang Philippine Schedule of Tariff Commitments sa irarom kang nasabing kasuguan. Ang gustong sabihon, ipapairarom sa mga rate kang import duties ang gabos na mga ibig import hali sa South Korea na hinali hali sa mga bodega o free zone sa Pilipinas. May saro pang nairehistrong nagadan dahil sa paputok apat na aldaw bago ang pagsabat kang bagong taon. Sigun kay Department of Health spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, ang nagadan sa rong 78 anyos na senior citizen. Sinindihan kini ang paputok na Judas belt na nagresulta sa pagsabog kini dahilan para magsapar ng multiple injuries. Idinulagan ini sa ospital kang Desyembre 22, alagad binawian in buhay kang Desyembre 27 ngunya na taon. Sigun pa sa DOH, may iba man na helang ang nasabing biktima. Kasabay ang nagadan na individual sa initial na 125 na kaso kang firecracker-related injuries na i-record hali sa 72 na pigbabantayan kang DOH magpuon kang Desyembre 22 sa Gudngunyan na aldaw. Sa nasabing bilang, 24 ang baagong nairehistrong kaso, mantag nasa sobra sanggato sa mga biktima ang nasa 19 anyos pababa, mantang 23 naman ang 20 anyos pataas. Pinahiwas kang Department of Education ang sa indang mga lakdang para pakusugon ang kahandaan kang mga eskwelahan sa kada may kalamidad asin emerhensya. Tinawan doon kang ahensya ang importansya kang learning and service continuity plans para mabawasan ang mga nakakaulang sa paghatod kang kaaraman sa mga estudyantes. Sa ipinaluwas na Dapat Order No. 22 kang ahensya, nakapalamandigdi ang bagong mga regulasyones sa pagpapaluwas kang mga class as in work suspension sa mga eskwelahan kada may bagyo, matinding pag-uran, pagbaha, linog as in iba pang emerhensya. Nakapalaman sa nasabing polisiya ang mga paagi para masiguro ang kaligtasan ka mga estudyantes as in mga paratukdo kada may kalamidad.
Pigmamandato man kang learning and service continuity plan sa mga field offices as in eskwelahan na aramon ang mga alternative delivery modes para sa edukasyon para masiguro na may access ang mga estudyante sa edukasyon kada may kalamidad. Kasabay sa mga pigyasabi na alternative delivery modes, iyo ini ang modular distance learning, online education o blended approaches dependes, partikular na kung pangangaipuhan asin lokal na kondisyon. Iba pang barata sa lado nasyonal, dakula ang papel na pigagampanan kang artificial intelligence o AI sa pagkontra sa mga cybercrimes sa nasyon. Sa Baagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Assistant Secretary Mary Rose Magsaysay na ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center na kung pinagagamit kang AI sa komersyal na paagi para magdalensya ang nagkapirang mga tao, ang gobyerno naman ang pinagagamit para matabangan ang mga residentes. Ipigladawan kini ang Digital Forensic Manual na parte kang GPT technology. Pwede digdi i-search ang Philippines Digital Forensic Manual as in mahiling na ang gabos na tamang impormasyon manuwad sa pagtaoning solusyon sa cybercrime. Ipinaliwanag man kang opisyal na ang manual na ini pwedeng ma-access 24/7 kang manlain-lain na sektor, kasabay na ang mga ahensya di gobyerno, pribadong sektor, edukasyon, saradit na negosyo o anuman ang saindang lengguwahe. Matapos ang 5 semanang magkakasunod na daas presyo ka mga produktong petrolyo, lauman naman ang bawas presyo sa ultimong aldaw kan taong 2024. Sigun sa Department of Energy, magkakaigwaning 75 sentimos na bawas sa kada litro kang gasolina, mantang igwaman ng 53 sentimos na bawas sa kada litro kang diesel, asin ang diesel igwaning 87 sentimos na bawas sa kada litro kang kerosene. Ipigkukonsiderar na dahilan kang bawas presyo, iyo ang halangkaw na supply kang produktong petrolyo sa pangkinabalan na merkado. Ipigkukonsiderar naman o sa maabot na Lunes, Enero 1, maaraman kung garaano ang bawas presyo na ipapautob sa kada aldaw kang Martes. Sinugo ni DILG Secretary John V. Cremulya ang local government units na maghigpit sa mga paputok as in iba pang pyrotechnics sa pagsabat sa bagong taon. Nangapudan ang opisyal sa mga LGU na magpaluwas nin mga ordinansa as in iba pang regulasyones na nagbabawal sa publiko. Dapat man na mahigpit ang mga LGU sa paggamit ng paputok sa mga community fireworks display places. Sinuguman kang sekretaryo ang Bureau of Fire Protection na siguraduhon na ligtas ang mga fire exhibition safe zone. Pati ang Philippine National Police dapat mag-inspeksyon, magkumpiskar, asin rauton ang mga illegal na paputok, asin pyrotechnic devices. Nangapudan ini sa publiko na likayan ang paggamit ng illegal, asin mga peligrosong mga paputok sa pagsabat sa bagong taon. Nairehistro kang Department of Health ang maabot sa 350 kaso ning road terrific o traffic incident ngunya na holiday season poon kang Desyembre 22 sagkod ngunyan na aldaw. Sigun sa report, hali sa 8 pilot sites na pigmomonitor kang ahensya, mas alangkaw ini ning 23% kumpara sa parehong panahon kang taong 2023. Sa mga kaso, tulo ang nagadan dahil sa duwa digdi ang wara ning sulog na helmet mantang nagmumotorsiklo. Apera kaini 239 sa mga kaso ang pigkakaimbeltuhan ning nagmumotorsiklo. 73 ang dahil sa buyong, asin 306 ang daing naggamit ning safety accessories.
Pig-inganyar kang DOH ang publiko na sunodon ang mga safety guidelines kada bes na nagmamaneho arog kang pagsuulog ning helmet asin seatbelt, paglikay sa pagmaneho kung tanglay na o nakainom o may impluensya ning alak asin pagsunod sa speed limits. Pagirumduman kang Health Department na siguruhon ang supesyenteng katurog asin likayan ang distraction sa pagbiyahe. Iba pang barata sa lag nasyonal sa sakuyang pagbabalik. Sa pag-abot san panahon ning Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho dangan mga pagtaraning. Ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, na padagos na maging liwanag nin paglaom dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa indunganin. Ya diusad na pagbati na puno ning pagkamuot gyalin kay Mayor Victor Pirete. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan, bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Para sa pagpapadagos ka mga barata sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa aga enot sa DZGB. Sobra sa 22,000 na outbound passengers as in 24,000 na inbound passengers ang namonitor kang Philippine Coast Guard sa mga pantalan sa nasyon. Nasa 2,000 na na-deploy na frontline personnel sa 16 na PCG district ang nag-inspection sa sobra 200 na vessels as in 27 o 77 na motor bangkas. Ipigpautob kang PCG sa indang mga distrito, istasyon as in substation ang heightened alert poon kang Disyembre 20 sagod sa Enero 3 sa masunod na taon. Posible man na makipag-koordinar ang mga biyahero sa PCG sa paagi kan sa indang information centers pati na sa manlain-lain na official channels kang PCG para sa mga kahaputan as in paglilinaw manangod sa sea travel protocols and regulations ngunya na holiday season. Nakabantay naman ang Philippine National Police sa mga online platform kontra sa mga nangyayaring illegal na barakalan ng paputok sa cyberspace. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni Police Colonel J. Guillermo na poon kang Nobyembre, dahin na nagpundo ang PNP sa paggibo ng cyber patrolling asin pagdakop. Nasa 20 operasyon na ang naimplementar kang PNP Anti-Cybercrime Group kontra sa nagbabakal o nagpapabakal ng paputok online. Nagpagirumdom ang Commission on Elections sa mga madalagan sa eleksyon sa masunod na taon na irespeto ang paparaning traslasyon 2025. Sampang inikang pigilauman na pagruso kang milyones na mga debotos na masabay sa kapistahan kang itom na poong Nazareno. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, di dapat paghaluan ng politika ang mga banal na aktibidades arog kang traslasyon maski pa bako pa opisyal na nagpupuon ang kampanya as hindi pa sinda konsideradong kandidato. Nagkondukta naman ng makasiblag na walkthrough ang mga opisyal kang Manila Police District as in kang National Shrine of the Black Nazarene bilang paghahanda sa mga rutang aagihan kang prosesyon. Dahil sa kawaran ng beneficiary list, ibinalik kang DSWD sa Bureau of Treasury ang sobra sa 658 milyones pesos na budget para sa fourth phase kang More Islamic Liberation Front decommissioning process. Sigun kay DSWD Inclusive Sustainable Peace and Special Concern Cluster Undersecretary Allenton Husay, ang nasabing pondo hali sa Office of the President Advisor
on Peace, Reconciliation, and Unity. Nakatagama ini para sa socio-economic interventions ka mga decommissioned MILF combatants bilang parte kang normalization track sa irarom kang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Kaibahan ang DSWD sa Task Force for Decommissioned Combatants and Communities para sa pagtauning tabang arog kang cash grant, livelihood grant as in endorsement for skills training as in para sa pamilya. Popuna na kang Bureau of Immigration ang taunang annual report para sa mga rehistradong dayuhan na naka-star sa nasyon poon sa Enero 2025. Sigun sa ley, kaipuhan na personal na magpasiring ang mga registered foreign nationals sa VI sa loob ng 70 aldaw kada taon. Dapat man na magpresentar ni mga dokumentos kaibahan naan sa indang ACR o ACRI card. Sigun kay Attorney Jose Carlitos Licas, pamayo kang Registration Division kang BI, posibleng mag-avail ng serbisyo ang foreigners sa paagi kang e-servicesimmigration.gov.ph. Para sa personal na pagproseso, may processing na gigibuhon sa 4th Level Center sa Robinson, Manila asin sa Government Service Express Unit kang SM Mall poon sa Lunes, sagkod sa Biyernes magpoon alas 9 ning aga, sagkod alas 6 ning pagkabanggi. Piglalauman kang Bangko Sentral ng Pilipinas na mantinidong nasa kontrol ang inflation para sa ultimong bulan na taon basado naman sa target na ipigtalaan para sa taong 2024. Sigun sa pinakabagong pahayag kang PSP, posibleng nasa pagultanan kang 2.3% sagkod 3.1% ang magiging inflation para sa Desyembre 2024. Para sa bilog na taon, pigakarkulong mag-a-average sa 3.2% kasabay sa ipinagtalaan na target na 2% sagkod 4%. Ipinaliwanag pa kang BSP na posibleng ang paglangkaw kang presyo ngunya na bulan resulta kang masalangkaw na presyo kang mga pangenot na barakalon arog kang pagkaon dahil sa kalamidad, paglangkaw sa singil sa kuryente asin presyo kang petrolyo. Alagad posibleng mabalanse ini ning mas hababang presyo kang nagkapirang produktong agrikultural arog kang bagas. Pigbabantayan man kang BSP ang posibleng makakaapektar sa ekonomiya asin magamit ning datos para sa mga desisyon sa pulisiya. Yan ang kabilugan ka mga detalya sa lado nasyonal, mga baratang mabutwa sa aga enot sa DZGB. Nakaibahan ta sa lado teknikal, si Kuya June o si Kuya Ronald Baldo, sa IT si Jerome Martinez asin si Shara Leron. Sa pangaran man kang naging katuwang sa nagsurat kang barata si Angel Mustasa, ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for